аьлла, и джихадан, цу керста нахаца цхьаьна деш долчу джихадана АллахӀа шен хӀиттийна бехкамаш бу. И бехкамаш кхочуш хилча бен АллахӀа толам луш бац. И бехкамаш кхочуш хилча бен АллахӀа толам луш бац. А хӀун бу и бехкамаш тӀаккха? И бехкамаш бац хьуна дӀадехкина миллионаш ахчанаш хилар джихадан кечдина. Цу бехкамаш юкъахь бац хьуна алсам муджахӀидаш вовшахкхетар. Цу бехкамаш юкъахь бац хьуна муджахӀидашна кел-кел дӀатоха герз хилар, хахка дронаш хилар, церан гратекс тӀейоха духарш хилар, когах диканаш, ботинкаш хилар, пхьаьрсахь Casio сахьтанаш хилар, ва хьажа биноклаш, чӀогӀанаш, ночной, иштта кхидӀа и дерриге бац хьуна и бехкамаш цу юкъахь. АллахӀа толам баларе бехкамаш хӀун бу? И уггар хьалхарниг, цхьана дашца цхьаьна дӀанисло иза, делахь а и цхьа дашца аьллачул тӀаьхьа юха жимма билгалдоккхур ду вай. Тавхьид, Ӏакъидатехь уьш нисбалар. И яра кху дуьххьарлерчу тӀамехь юха а. Вай къоман юкъахь нисъелла хилларг. Цунах бара и толам а. Герз а дацар, говзалла а яцар, ахча а дацар, дронаш дацар, кеманаш, вертолёташ дацар, танканаш яцар, толам ма бара. ХӀунда? Ӏакъидат циггахь яра. Циггахь яра Ӏакъидат дуьне цецдоккхуш. Вай хӀинца ма-аллара, вай цӀа баьхкина болу Ӏарбой цецбуьйлуш, цу нахехь йолуш йолу Ӏакъидат. Цу лаьмнаш тӀехьа бехаш болу царна мичара яьлла и Ӏакъидат бохуш. Цуьнан къамел ас цкъа сайн меттиг баьллачухула чудуьллур ду-кх, иншааллахӀ, сайн агӀон тӀе. Мичара яьлла царна и Ӏакъидат бохуш цецвуьйлуш дуьйцу цо. Вай цӀахь хилла волчу Ӏарбочо. Цундела а меттигехь толам бара-кх. ХӀара дерриге а дац, кечам оьшуш бац бохург дац хӀара. Кечам ма гӀазотана иза Дала тӀебиллина бу, бе кечам аьлла. Ницкъалле агӀо кечам бе шай аьлла. И ма безаш бу. Делахь а коьрта берг кечам бац хӀотто безаш, тахана хӀоттийнарг и бу вай къомо. Тахана вай къомо политик агӀор, герзан агӀор, муджахӀиди агӀор, герзан агӀор, цхьаьнакхетар агӀор, массо агӀор хӀоттийнарг коьрта бехкам а, толамана уьш бу. Ӏакъидат бац. Цундела вай жимма тӀаьхьадисина Ӏа дезаш ду хӀинца. Вайна Ӏакъидат тӀе вай дӀадаххалц, толам цигахь бен карор болуш бац. И ду вайна, вайга хьоьжуш лаьтташ дерг тахана. Кечам-м юха тӀаккха хила безаш бу, ма бе ца боху кечам. Делахь а цу кечаман юкъахь уггар хьалхахь бан безаш болу кечам хӀун бу тӀаккха? И Ӏакъидат Ӏамаяр, и Ӏакъидат йовзар. Ва кхин хӀун оьшу хьуна масаллина, Хьунайн гӀазотехь вай далийна долчу масаллех? Кхин хӀун масал оьшу хьуна пайхамар коьртехь волуш? Абу Бакар, Ӏумар, Ӏусман, цу кепара болу асхьабаш, Делан эвлияаш, Делан гергара нах, уьш юкъахь болуш долчу гӀазотехь 12 эзар долчу эскар. ТӀепаза дайнера-кх и эскар, пайхамар охьа а кхоьссина. Дацара-кх и эскар. Эшнера-кх и эскар. Я АллахӀ, дийцахь тхуна хьайн Къуръан чохь хӀунда хӀун дара хилларг? «إذ أعجبتكم كثرتكم», боху АллахӀа. Шу дукхалло тамаш байтира шуьга. Шу дукхалло тамаш байтира шуьга, и дара шуна хилларг. Шу дукхалло тамаш шуьга ма байттинехь, шайн дукхаллах тамаш аша ма биннехь, тахана-м кӀезга хила оьшур дац. Оьшур ду хьаноркх. Оьшур ду хьаноркх, дукха чӀогӀа-м. Оьшу, ас шуна гойтур ма ду аьлла. Эшийра-кх АллахӀа. ХӀокхахь оза безамаш бац, кхарна юкъахь пайхамар вуй, Абу Бакар вуй. ХӀокху юкъахь беза нах буй, Ӏилма долу нах буй. Бац и оза безамаш. Делан динехь оза безамаш бац. Делан шарӀангахь оза безамаш бац, цхьана меттехь беш. Цундела уьш ца бира АллахӀа. ХӀокхахь пайхамар хилийта, хӀокхахь эвлияаш хилийта, хӀокхахь беза нах хилийта, Ӏелам нах хилийта, асхьабаш хилийта, бен дӀа дац. Толаман бехкам кхочуш ца бини, ца бина, тӀаккха эшам бу. ХӀун ду кхочуш ца бина болу бехкам? Ӏакъидатехь цхьана дашехь гӀалат бевллера-кх. ХӀун дара гӀалат? Тахана-м эш кӀезга хила оьшур дац вай аьллера-кх. Ва кӀезга хила оьшур дац алар галдаьлла хӀун ду? Галдаьлла и ду-кх. И ширк хилар ду-кх галдаьлла. Ва муха ду и ширк? Толам ахьа дукхаллега биллар ду-кх. Толам, хьуна толам луш дерг, и муджахӀидий дукхалла юй, уьш дукха хилча толам хуьлу аьлла, хьан болуш болу кхетам и ширк ду-кх. ХӀунда ду и ширк? Толам луш верг АллахӀ ма ву. Ахьа хӀинца муджахӀидаш дукха хилча ло и толам боху. Цу дукхалло ло и толам боху. Дукхалло луш ма бац толам, АллахӀа луш ма бу и толам. ХӀара ширкийн дош, цхьаболу, цхьа кӀеззиг, цхьа масех асхьаб багара даьлла, и бахьана долуш, дин эскар, 12 эзар эскар оьшу-кх. Коьртахь верг пайхамар, тӀехӀиттинарш асхьабаш. Царна юкъахь Абу Бакар, Ӏумар, Ӏусман, иштта беза асхьабаш. ТӀаккха а, хӀа, тӀаккха. Бала бац цу юкъахь мел Ӏилма долуш, мел дин долуш, мел Ӏибадат долуш, муьлш ша хуьлийла. Оза безамаш бац. ТӀаккха ца хета хьуна Ӏакъидат? Ӏакъидат ца хилча, толам генахь ца хета хьуна тӀаккха? Ца кхета хьо цунах тӀаккха?